You're listening to Radio KNDI on 1270 AM, Honolulu, Hawaii. Aloha! Embang ngarabi tayo aming kakapsat, kinagayam at timanenti Church of Christ, nga kumablaw kada kayo. Embang ngarabi tayo aming, at sapay ko mata, pinatpadaanan nyo, dahil napintas mo na nga programa ti Church of Christ, ito'y Waipahu, Hawaii. Yan, Ikapono Street, 94371 Ikapono Street. Napintas nga adult, in binglay kada tayo ni Kapsat Brett Hickey, iti letthebiblespeak.com. Pagpanpanunutan ken pakaadalan DJ kunana dyan nga pakatinggaran, pakababalawan ket sigurado kapsat Brother Dario and Brother Edimar nga adot siguro tihan nga mga nugot ka DJ nga adal ket isumiti biyang mita kayat milaing nga ilawlog met iti kay nawatan tayo nga pagsasao ket sapay kumata mabendisyonan tayo amin nga dumlig ket agtundog tayo kadagiti maadal mabasbasa ti Biblia iti amang surok awan kurang isu ti biyangmi dito Church of Christ ni aramiding milaing mati at nga mabasbasa mi yan kani nga kabalangin ay napo Diyos kada kami mangibinlay kadagiti sasauna iti amang surok awan kurang na kablawang mi dagiti kakapsat nga barbaro nga namamumi dati ka anak nga agdengdengeg ken agbibuya mas dawak lang yun tani kan kanagan naman apag iso mo lang iso dyan nagan na ba ada dyan Big Island dyan mesa ada to'y Honolulu dyan mesa ket medyo interesado ak nga nangamamok ken kuana kaya nimbagdakit din ta no DJ technology tatta nga GPS nga kunada ket maiturong na ka oras sa dinno kaya pag yaman may kinapo Diyos ta kuan nagsarat kami matlayo nausag na yung programa Kapsat Melvin way agpeso dito ko na yeah at ti mangipakita nga ada magayam ti listener nga dumdumgeg ket ada pwede di sabali nga listener nga adu dagiti salsaludsod na ket sabay ko mata dama ti dyan nga dumdumog kita ket madama nin nagiti salsaludsod nga mapay tumawag kayo lang iti DJ 808-200-7438 yan tiat ado pa yung informasyon mapang kayo iti www.churchofchristhawaii.com dyan yung makita dagiti takder ket sursuro iti awan surok awan korang na ala padayawan tayo mamat ni ko ikan tayo ni Brother Dario ipasangok man dito yung microphone isuna ta ibinglay naman dagiti napintas nga adal nga adda nga maawatan tayo yala ko nak kay kumamapaspasagidan that ito yung very controversial dito yung topiko ang ko nak rami din malaing ya kabalami mo iti umiso awan kurang nga sursurong mabasa ito Biblia Brother Dario. When agyaman tayo, kaya tinakapsat iti kundaway, nga parang nakaidano mo na yung programa tayo, iti surot yung Biblia. Kaya no nangigdad iti programa ni Kapsat Brett Hickey, nagkaado na iti referensya, ay iti nakakapsat nga naramat na, nga pangpaniknig, nga kaligiti mo na nga Kristiyano, mo na nga namati, katawan iti ay inaramat da nga instrumento musika, iti inda panagkankanta, paset, iti panagdedaya tayo kini Apo Diyos. Kaya detamot ti pasingkitan mi, ay itin mi nga papagayam, iti paset ti nasanto na surat, dito lang programa tayo ti surot ti Biblia. Yung kasangwanan naman, kapsat nga Melvin ken kapsat nga Edmar. Amok nga, dito yung programa ket tartarabayan di kiti kakapsat tayo ijay Pilipinas. Karunaan na kadagiti kakapsat tayo ti Ilocos Norte. Idano mi kakapsat mi iti pamilya ni kapsat Arsenio Gawatin
Diya mga kasaba tayo iti Suksuken Piddig Ilocos Norte. Isu nga napanin ti sabali nga biya. Awang kami, ayo tinakabsat dita si Bayo, nga makiandingay kada kayo, nga napisikalan, pan nagipagrian dati makiandingay iti ipupusay iti ayatin yung pamilya. Ngayon, ti puso mi, kaya nami, at kada kayo ay tinakabsat, amin nga kakabsat yo iti way pahuhaway, makipagladingit, makipagrik na iti pamilya, gawatin. Kaya na iti sububukal nga iglesia, iti Pilipinas. Agsipod may samanin nga soldado ti Apo, iti pimusa iti deto nga lubong. Ente ko na, ti Apo kumati mangliliwa kada kayo, ay iti nakakabsat. Alawin, kas na kunatayo di jay inyadal ni kabsat nga hike, Brett Hike, haan nga dahil tikot partuat tayo. Dati ko na nga, haan nga binubuo laing di Church of Christ, nga doktrina na. Iti pasit tinasanto na surat kami, na yatin mga papagayam, Kapitulo 6, versikulo 17, 18, ti libro ti Roma. Yaman pa iti Diyos, tano pa pinatadipin kayo iti baso, nagbalin kayo anatulok, di pa rin yung sarita, nagbalin kayo anatulok iti puso yo, iti di kita ti sursuro, anakasursuruan nyo. Kaya ti dinto nga nakalapsot kayo ti baso, nagbalin kayo nga di pindikin na lintik. Para iti dito nga programa, ay tinagapsa, kaya nga topiko, masapol namin nga, kitain tayo di jay, kita ti sursuro. Dahil ti form of doctrine, wala na iti English. Dede pagbagami, iti dito nga programa, kahit saan nga sursuro, nga pinurma, wano inaramid ti Church of Christ. Ngayon dito yung katsursuro, niya po tayo ng Kristo, isu nga may kay pakaawat iti tunggal mesa kada kayo, ay iti nakakabsat, kat kas kunan, ikabsat hiki itay. Agsao kami, kas sa uwan ti Biblia, umunang nga Pedro 4, versikulo 11. No pa no, very controversial kung natayo dito yung panagkankanta niya. Kasi binulod dagiti ado. Binulod dagiti ado. Deje wagas nga panagdedayaw idi dagiti Israelitas, uno Diyos, uno Hudyo. No pa kasta, kaya't milayan ngay pagkaawat nga deje aramid idi dagiti Hudyo, dagiti Israelitas, at dagiti nadakamat nga paspasit na santo na surat, kas kuma iti ibaga agresyon magmamano, 92 verse 1, iti Salmo 147 verse 1, 149 verse 1, ken 100 verse 2. Dagiti agdedayo da kinapo Diyos ngem, dagiti Hudyo, dagiti Israelitas, nagaramat na idi kadagiti gamgamigam ti musika. Kapitulo 150 iti libro ti Salmo. Dito iti takder dagiti kaaduan tatta nga agar-aramat ka dagiti instrumento musika agsipot ta mabasa kanong mo iti Biblia nga adda dagiti nagaramat iti instrumento musika ngem iti referensya na lalain da ket mabasa iti libro ti Salmo 150. Kunada sa umot ti Dios agapo mo ti Biblia, ito mabasa mo nga talaga iti Biblia, ngayon kahit lang ay pagkaawat, nga ti pagalagadan, buno doktrina, sursuro, nga sursurutin tayo kadagiti yung alaldaw, kahit nakakabsat, saanan nga dagiti ehemplo, iti daan nga tulag apay. Agsipod ta, at da tayo nga agbibiyag, iti panawan ti baro nga tulag. Ano problema? Una ta, ti Biblia tayo adda ti daan nga tulad na. Adda mo ti baro nga tulad. Ket no ti pagalagadan iti panagdedayaw kadagiti yung alaldaw, mayam nurot pala iti daan nga tulad. Napuko tayo na ta. Masapul nga agusar ti insenso, agidaton ti animal. So nga, no surutin tayo, di panagaramat ti instrumento musika, gimhan tayo ka surutin dagiti daddo mga alagadin ti panagdedayaw iti daan nga tulad.
kunana di Santiago Kapitulo 2, di versikulo 10, ore na tungpal mo di siyam, nung masalungasin mo di isa, pagkabasula mamin, so nga napukaw tayo. So, dito nga min daan nga tulag, ito nga kapsat, nga panagserbi, uno rin kiti pagalagadan ti daan. Dito kat nagpatingga, ilalawag tila nga, ti daan nga tulag, nga naaramid, para ititulag ti Diyos kaligiti Israelita, dito kat nagpatingga na iti nakabsat, wano nagpatingga di bilig na. Apay, unang sipod ta, riparin tayo, nga deja tulag ti Diyos iti kaligiti Israel, mabaliwan, basahan tayo. Kapitulo 8 ti Hebreo, iti versikulo, irigi tayo ti 6, ang pababaing gay ti versikulo 11, at indog, ipakaawat na kata kayo, nga deja katulagan iti, para kaligiti Israelita, unang Hudyo, nagbalbaliw, kat na adda di barong nga tulag, para kaligiti mamati, kaligiti aldaw di Kristiyano. Ngamita, isu nagunudan na timaysa panangaywan, na nasaysayaa. Akasumot ti panangibabayat na timaysa tulag na nasaysayaat, anabangon kadagiti nasaysayaat akarkari. Tano dahil di mo nga tulag, ano mo nga tulag, yadaan. Imo nga tulag, awan ko man ti pagkurkurangan na, saan ko mga masapol ti pagsaadan ti may kadwa. Tayo din to binabalaw na ida kinunana at tuwing umay, nagitinal daw ko na ti Apo. Panangaramid ko iti mesa balay, iti balay ti Israel, ken iti balay ti Huda, iti mesa atulag abaro. Sana kasi tulag nga inarabid ko kadagiti amada. Ideal daw nga panangibin ko katakwada, tapno irwar ko iti dagat Ehipto, ngam gaputa sa andaan nagtali na, diti tulag ko, binaybay akida ko na ti Apo. Tada ito iti tulag nga ramid, ito iti balay ti Israel, inton malpas na gitingal daw ko na ti Apo, ikabil ko ito nagiti lilintig ko ti isip da, kit isurat ko ito ida iti puso da, kit siyak to ti Diyos da, isuda to ti ili. Kit di na ito mangisurun tunggal mesa iti kailyan na, kit tunggal mesa kapsat na ako na amwen ti pagayatam, ay amwen ti Apo. Te suda amin maamandak to manipot ti kababasita naging kati kadadakilan katakwada. Tapno siya mga asyak to kadagiti kinadagas da ket jak to lagi po yung nagiti basbasog da. Idi ko na may sa natulag baro padaanin na di mo na ket ti dumaan ket lumaroy asidegen ti panaggibos na. Ay iti nakakabsak. Naadda ti baro nga tulag agsipot na nakapoy di nga baro. Ay naadda ti baro nga tulag agsipot na nakapoy di daan. Ada nagkurangan di daan. Iso nga, di insuro niya po tayo sa Kristo, panagkankanta. Nagdedayo tayo kanapo Diyos ito ng iglesia. Panagkankanta tayo, tinagkakapsat. Kitlaglagipin tayo, di panagkankanta, dito ikot saan nga pang-entertain. Yan. Panagpadayaw ko na po Diyos. Oo. Ayan. Di panagkankanta tayo. Padayawan niya po Diyos ko ng pagsama. Padayawan tayo niya po Diyos. Ako na tayo, kuna na di Hebreo ka 2.4. Iti kuna na di Hebreo 2.4. Iti kuna na. Ipakaamok to tinagan mo kadagiti kakabsat ko. Ititing nga ti iglesia, ikantak to tidaya mo. Nung arod de kanta, nga maarami dito ni ti iglesia, haan nga para iti siya sinuman. Para kinapo Diyos. Okay. So, no para kinapo Diyos, saan nga mabalin nga arami din tayo, magdisinyo tayo, ijay may sangabada nga ipagarup tayo nga nasaya ka na yung bad. Wala nga, brother. No, DJ talento. Kit impayan na kani Apo Diyos, iti talento nga tukar, no gitara, piano, kato sanam DJ nga pangpadaya mo kani Apo Diyos. Ang kadi nga misumar lang DJ ka. Oo, hindi siya di jay. Wala nga iyalot mo, Jay, mabasa Jay, wan, nagdedayaw, ti espiritu kung kinapudno. Ni Apo Diyos, inikan na ti tao di tunggal talento. Talento. Yung nga kaputan dati lumtong, at ka ng tigam nga mga ramat. Apay agsipot ta, at da di jay, in tudingan ni Apo Diyos, ni Apo Diyos Kristo, nga kasapulan nga ramiden. Dati ko na nga, di ko na imambanto ng Isayas, dagiti pampanunot ko sa Diyo, daga pampanunot. Tanagat nga to, dagiti pampanunot ko, dagiti pampanunot yo.
Ni pagarup ti tao nga napintas, di aramidin na. Nga panangaramat di talentuna. Tapno mo de dayo na ni Apo Dios. Nalalaing ka din nga ti tao ngam di ka panunutan ni Apo Dios. Iso di dyan. At talentuna, ngamahan na. Ito ko na na, dagiti pang parunok ko na na po Diyos 55, 8 kan mebe jay libro ti Isayas. So nga, urenod na talentom, no adda di jay naibaga nga wagas, nga panangaramid mo di panagdadayaw, kat ko na panagkankanta, iso deta ti aramid, mata, ti makaayo ka na po tayo Yesu Kristo. Nga, adda di ko na Santiago, kita ti ko na Santiago 4:15. Ara na ba atin na dito kay? Kasi dito pang suporta di ko ng Kapsat Melvin nga. At damot talento ka pa dyan aramide. Sumero. Nasaya dito mo. Apa dyan aramide. At ako na natoy. Iti 4:15 ko na. Ti makaambunga ron nga garamit tinembag dinaramide. Basol kan ko na. No amon ti garamit tinembag di mo ramide. Basol ko na natin na santo na sura. No kasta nga ron. Nalaing kang agtukar. Kaya, kit nasaya at ti amom nasaya at nga ramatong para kanapo Diyos. Kit na di mo arami din bason. O, di jati ka, di jati rason ti kaduan. Yung mamuyo, anak ta siya. Miyerti ka nga rin pinagdayaw. Madia, apay, asinot na yung mimbag, di ka panunutan ni Apo Diyos kuno, di ka panunutan. Sandi ka. Ay, so di jay. Di na imbag, di jay sa una Apo Diyos. Awan na yung mimbag, di jay sa una Apo Diyos. Iso nga, noon niya sa una po Diyos Isu masurod, kasta yung baga ni Kapsat nga bre. Naadaptoy nga naidisin nyo, nung kasano nga may ayo tayo na po Diyos. Nagtitipon dagiti Kristiyano, kita nyo nagtitipon dagiti namati, Kapitulo 14, iti libro iti Umuna Korinto, versikulo 26. Anya nga ron kakabsa, ento nag-uurnong kayo, tunggal mesa adda kumahimnuna. Adda kumahimnuna. Adda di pagkantaan na. Apay, agsipunta, we are required nga agkanta tayo amin. At no ti panagkankanta kat panagdedayo ka na po Diyos, hana mabaling nga di agkanta ti amin. Kasapo lang agkanta ti amin. Kaya, haan nga mabalin dati pabuya nga mapan dati sulo, agsulo, agjowen, agkanta ti choir, dagit innovation nga alam namin dito tao. Ito asadan to, ito malpas, ay nagpinta si Kantambay Kapsat. Asinot na padayawan. Dagiti ko na. Di nagkanta. Kanta. Dagiti special nga nagsolo apo. Kaya kaya takideta edita. Iti adaki jay, may sakadakwada kat kanayon dak ipayan ti ko ti batang Solo. Apo ka may ayatan na ko na magkablaw iti. Palagpakan da ka pa eh. Iso nga ro. No pinalagpakan da ka kin dati dinayaw da ka. Naikatin dati ko para ka na Apo Diyos eh. Sa bali na hindi dayaw da kan hanggang ni Apo Diyos. So nga, di ba nagkanta, para ka na Apo Diyos. Ito tan, dagiti nga ron, at dati ko na tayo nga kuwar kang kanta Diyos ang napintas. Admitin rin tayo nga napintas, di pa nagdagag mo. Ngayon, hantay mo nga ayaw kati tao. Saan mo eh? Hantay mo ka nga ayaw dagiti agdangag. Hantay mo ka, apay ti church, iso amin. Iso amin nga niya buli di jay. Di mo di jay. Saka, tagday-dayaw kit ko eh. Ano di, 1:4:24. So di jay. Espiritu kang kinapsat. They that worship Him must worship Him. Ano, sa bali di jay. Spirit and truth. Yeah, spirit and truth. So, di agday-dayaw kat na spirituan. Na spirituan. Dagiti may isang gunglo, nung nabautisaran tayo kuman, may sa tayo nga na spirituan nga bibiyag. Kino agday-dayaw tayo, maya sapulot nga rin nga ko, brother, nga na spirituan dagiti nga kankanta. Di kankantaan tayo, para ka na Apo Diyos di jay. Hangat ap nung luragam tirik na di jay tao. At di tao, dispensarin dagiti ado, ayan tinagkakabsat. At kami dete ko rin sa mo Dagiti tutugaw ka maki pagdedayo ako brother. Maluyaan da, nagtirik nada, maragsakan da. May tayok tirik nada. Ano tiramidin da, agpukaw da,
Praise the Lord, Hallelujah, sa Hallelujah. palakpakan. Palakpak. Oh, so, asinot na dayo, dyan na ako, Diyos mo dyan nagkanta. Di ko dyan nagkanta, yan din nagkapsat. So, Dispensara Hindi- niyo kakapsat. DJ, no ano nga min sa unti a Biblia, isumad dati isursuruming. so nga, Ngam dati ko, brother, dati mabasa ito yung Efeso 5:19. Wala na ito. Iti pa nagsasarita ro iyo, usaran nyo dagiti balikas, dagiti salmo. In parang mo di salmo itay. oh, DJ salmo ko na na dyan, katangka din nga DJ salmo ko napakuyugan ti instrumento na dyan. ijadaan nga tulad. Ijadaan nga tulad. Isa mo, dyan, kanta nga dati, papaguyugan di instrumento, di dyan. Wala nga mito kayo, nabasa mo ito barong nga tulad. Una, ang madamot pagtukaran, dito nga mabasa. Kasi basa na iti, basa na iti kapsat, iti Korinto. Okay. Ulit mo, ang ilaw-law mo kapsat. Ijadaan nga tulad, at na pagtukaran nga mabasa dyan. Iso di salmo. Ti inaramat ni Apostol Pablo di salmo iti 3:19, una na, basaan tayo, iti kasto di ko na salmo, ay 5 na, iti Epeso, nga agsasao kayo kumamo, na dyan, kaya kiti salmos kan himno, mapakuyugan ka dagiti, basa mo kapsa rin. Himno, kanta nyo ti Apo, dagiti himno, kinsan mabuyugan, tinayin pusuan, at panagdaydayaw. Uy, ijay sa bali pa na kay bagana ito King James. Oh, King James. Nga agsasao kayo mapakuyugan ka dagiti salmos ken himno. Kaya na espiritual na kan kansyon. Nga kan tayo ti Apo, kahit ituktukar yo ka dagiti puspuso yo. Okay. So, at dati pagtukaran, kahit nakasamo dyan pa nang itukar ti puso. Han ka nga, dati ko na nga very deep, very salim dyan pa nagkanta. Yeah. Awan na, han ka nga may isturbo nga pulos. Dati nagkanta ka, dati iturong ka na po Diyos, salim dyan pa nagkanta. Kasi awan ti isturbo mo. Dati ko na nga, awan iti anyamang ang disturbance mo. Kasto ti kaya kong ipakaawat. No, agkanta tayo iti adda ti instrumento na, ay iti nagkakapsa. Adda iti duwa nga focus mo. Masapol nga madanggayam dyan tukar. Una. Madino disintunado eh. Una. Pati dyan Pati dyan tukar, apay nga danutan na dyan sa mo na. Kasapulang nga surutin na dyan nuta. Danutan na. Ay, kasano nga rotin nagmusiko. Sa Melbeng. Nagkanta pa dito nagmusiko. Instrumento mo tagtok agunin. Nawanan ata nakapokus nga ro dyan nutang ket ano dyan mensahe dyan kantang ket di na nga nawawatan nin. Hampay nga makakanta takpipuyot may. Iso nga ro. Kahit na nga ro kasawa, nangagdadayaw. Una. Huwag peso. Nangagdadayaw, saan nga masurod de kayat na apo tayo ng Kristo. So, dagiti ti rason mo hapay kakabsat nga ti Church of Christ nga mangitandanon kada kayo dito nga programa. Kahit haan nga agarama ti instrumento musika, haan nga gaputa di mi kaya. Tado mo dagiti nalaing makaramit instrumento musika, nga magsipot ta isuro ti Biblia, ay itin mi nga papagaya, may itin mi nga kakabsat. Isog nga po na nga ti panagkankantami, iti tiyempo ti panagdadayaw, awan iti instrumento musika, tadeto iti napatak kanalawag, na mabasa kanisoro ti Biblia. Alawan kakapsat king gagayam, mapamano dyan oras na, kaya no kayat ito ti at atupay nga at atupay nga panangamuyo iti iglesia nga ayami, mapangkayo iti www.churchofchristli.com. When no mapangkayo, kadagiti YouTube, dirukan nyo, dagiti adal na Brother Brett Hickey, when no Kevin Presley, iti Let the Bible Speak TV, when no letthebiblespeak.com. Mabalitag sign up iti correspondence course na importante dagitoy. It is essential to sign up for Bible correspondence course tapnon adda nga mawatan tayo dagiti adal no miso nga mangitunda kada tayo to ijay yan ni Apo Dios. Bakit di ko na nato nadatay tayo magtuk-tuk jere daw nangge di kay am mo Uray, agrason tayo doon. Iti kaano man, di kay am-am ko na. So, di jati, masapol nga sa ganaan tayo kagapsat kagagayam. Siguradon tayo nga ilukatan to ni Apo Diyos.
tiridaw nga pagsirkan tayo to no may ti tiyempo nga alain na tayo iya pagarian na. Alam kakapsan na pamanin yung oras ni. May the Lord bless you, and we invite you to listen again the next time that we come here in Radio KNDI. Gayamon kami ti Radio KNDI ti panang ipapaay da iti kundaway ming mga ibing limit kadagiti sursuro ti iglesia. Is iglesia ni Kristo nga basa ti Biblia ti awan suruk awan kurang na sursuro. Sister it's okay. Sister nagbuhay na. Ni Gail Dago. Sister Dago. Gail. Gail Dago. Hindi po mo kan, pero mahala na dito sa may pansin dito po. Yeah. Ang bali dito mga edit eh. Ano yung may edit eh? Dito ka sa mga